Чалахай иртеннең, Хакасия чуртағҷылары! Хабарлар тоозыл парды, Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Оксана Кайнакова. 23 мартта республикадағы ипподромда хакас чонның иң улуғ кӱнін, Чыл пазын пайрамны таныхтабыстылар. Аны иртірер кибір 25 чыл мының алнында тӧстелген. Пу тусха сині илееде ӧс парыбысты. Сағам республика чуртағҷыларының хынған ӱлӱкӱннерінің пірсі полча. Пӱӱлгі Чыл пазы ідӧк алғым таныхталды. Кӱн-ӧрткізінің хараазы тиңнес парчатхан туста, хаҷан чир-чайаан амыр уйғунаң усхунып ӧңнен сыхса, ана анда даа хакастар Наа чылны, Чыл пазын таныхтаҷаңнар. Пу пурунғы кибір ундудылбаан, аны ӧсчеткен тӧлге иптеп читір парчалар. Чыл пазын иртірер кибір тӧстелген 25 чыл мының алнында. Пу тусха аның сині илееде ӧс парыбысты. Сағам республика чуртағҷыларының хынған ӱлӱкӱннерінің пірсі полча. Чыл пазы поларын давно телевизорда искем, мынағы пілчеткем, 22 числода полчатхан. А мынаңар килерге сағынып килгем. Кӧңнілерің хайдағдыр? Ну, настроение мағат, кӧңнібіс пӧзік. Чыл пазына чоннаң азынадох тимненчелер. Хакасияның саблығ чайаачы ӧмелері, артисттері чон алнына сығып, морсымнығ ойыннар турғысчалар. Пӱӱл дее кӧрігҷілерге уғаа чапсых сыйых иділген. Пайрамның ӧӧн сценазында часхының ханаттығ нанҷылары ағын хустарны удурлааннар. Снова сдвинулась. Старый год ушёл, Новый год вошёл. Ибіре чайылған сарын-кӧглер чӱрек толдырғаннар. Телбекчілернің сіліг ойынынаң харах ал полбассың. Хайдағ абахай хыстар, мирген ооллар, таланттығ иркеҷектер пістің чонда ӧсче. Улам хынығ полған кӧрерге «Хысхылыхтың ӱлгӱзі» кибірні. Мының алнында пу хусты атып алған аңҷыға хайдағ даа хысты аларға чарадылҷаң. Хызын пирбеен кізінің чуртына чабал орынҷаң тіп киртінҷеңнер. Піди Чыл пазын пайрамны азып, чон алнына республика пазының муниципальнай пӱдістернің устағҷылары сыхханнар, Наа чылнаң алғыстап, иң чахсыны алғааннар. Салылған кибір хоостыра Чыл пазында тоғыста пӧзік чидіглерге читкен республика чуртағҷыларын таныхтидырлар. Іди пӱӱл Хакасияның саблығ артизі Юрий Котюшевке Хакас Республиканың чон артизі ат пирілген. Асхыстағы олғаннарның искусство школазының ӱгретчізі Мария Мендибекованың «Читіген» драма театрының артизі Вероника Ивандаева Хакас Республиканың аарластығ пічіктері пайрамны читірілген. Улуғлар чӧбі тоғыста тӧзімніг тоғынчатхан халых культура чуртазында ӧткін аралазып, пасхазына турыстығ кӧзідім полчатхан 10 чуртағҷыны «Чыл кізізі» атнаң таныхтабысты. Оларның санында Таштып аалның чуртағҷызы Геннадий Куюков хада хонғаннаң іҷе-пабахайы чох халған тӧрт паланы ӧскір парчалар. 2009 чылда мин колбасныйзар тоғынарға парыбысхам. Ипчім чағызааннаң халча. Анаң теем, тоғыс мин сиге таап пирем теем. И чоохтаам, палалар ал пол, и мин чох полза, палаларымнаң иркістіг полбас теем. Позымның хайди дее хыстар ла полған, ікі хыс. Сағыста всегда ал чӧргем, хайди дее сағызымда. Ол ӧскіріп, ӱгретчілерге мин, ну, ниме идерге пілчем, аны оларға прай читірчелерге. Кинек пала ала киліскен тізең. Пілбеспіс, піс тоже кинек или кинек нимес. Паланы же таллабинчазың, хайди че, хайди тізе. Пусти, пусти. Пала, хайди че. Тӧреен паланың ӱлӱзі всегда пар полчатча. Анаң ниме итпин, ал полғабыс тоже. Ам 17 частығ. Анаң пір балаға заявление, хайди, пічік муң ниме иткенде, Асхыстағы нимедегілер, тоғызҷағылар тоже тіпче. И ӱс пала тіпче. Кемнер теем дее, прайзы оол тіпче. Че чарир теем тогда, ӱс оол тіп. Ам тӧрт ооллығ хызым. Чыл кізізі атха турысхан республика чуртағҷылары аразында имҷілер, ӱгретчілер, полицияның, ӧрт ӱзірҷең службаның тоғынҷылары, режиссёрлар, спортсменнер. Пии аймаандағы Хызыл Харасуғ аалның чуртағҷызы, хакас тілі ӱгретчізі Ольга Сагалакова пос чонының тілін, культуразын хайраллап тилідер тоғысты маңнаныстығ толдырча. Аның ӱгренҷілері аймах, республика синіндегі олимпиадаларда чиңісчілер полыбысчалар. Ӧрініс тол парды чӱрекке, сағынчам, ниме, піди пӧзік паалаан ӱчӱн, уғаа, ниме, хадылтамдығ, ниме, пір саринаң кӧмес мындағ хорғыс сығарах полған, пір саринаң ӧӧрчіліг полған. Алғызым читіс пирерге сағынчам пу улуғлар чӧбіне, ниме, піди пӧзік паалаан ӱчӱн. Ол, ниме, иліг азыра аймах синінде, ниме, олимпиада, ниме, чиңісчілері. Ну и паза мынаң пасха, ниме, республика синінде 12 пала, пу 13 чылдаң сығара тимнел парған, олар чиңістіг орыннар алғылааннар. Ну и мынаң, ниме, школа тоосхан соонда, тоғызынҷы класс соонда олар анаң андар алдыра, ниме, Хакас национальный гимназиязында ӱгреніп, паза Асхыс лицейінде ӱгреніп, ідӧк орыннар алғлап парчалар олох палалар. Но хаҷан даа, ниме, сағыс полған пасха специальностьха ӱгреніп аларға, ниме, физматта ӱгренерге киліскен. Но анаң ноға-да чолым андарох, ниме, хакас тілінзер хайди-да айлан парыбысхан, и анаң анда ӱгренерге киліспеен, пу пасталығ класстар паза хакас тілі ӱгретчізіне ӱгреніп тоозып алғам. Ну, иди салып парған полар тіп сағынчам. Дар Валентину Олеговичу Коновалову. Хакас кибірінең улуғлапчатхан кізее аарлығ сыйых иділче. Республика пазы Валентин Коноваловха улуғлар чӧбі сигедек кизірткен. Анаң чон алнына сыххан улус хакас чонның чозахтарына тудын сыххан. Изен ползын, чыылысхан иптіг харахтығ пістің чоныбыс. Пӱӱн улуғ кӱнде піс наа кибіріп хоостыра отнаң сурынарбыс. Чоныбыс часкалығ ползын, чоныбыс частығ ползын. Руководителей республики, районов и городов просим пройти к священному огню для исполнения обряда кормления богини огня От Ине. Сағынған сағыстар толзын тіп, От Инезер айланғаннар. Часкалығ ползын! 30 тістіг От Ине, 40 тістіг Хыс Ине. Хара пазыбысты сағаа пазыпчабыс. Чоныбыс кӧп саннығ ползын. 30 тістіг От Ине, 40 тістіг Хыс Ине. Синнең пазыпчабыс, синнең сурынчабыс. Син піске кӱс пирчезің, син піске талаан пирчезің. Сині улуғлап, синнең сурынчабыс. Чоныбыс часкалығ ползын. Чоныбыстың хуяғы хатығ ползын. Чоныбыс кӱстіг ползын. Палаларым, кіріңер, кіріңер, палаларым. Ӱзӱлмес парбас тыннығ ползын пістің чоныбыс. Тоозылбас парбас частығ ползын пістің чоныбыс. Е, улуғларыбыс, е, палаларыбыс. Мынаң мындар чонның чахсызы пай хазыңзар пастырған. Тӱсче ле тус аразына ызых ағас аймах ӧңніг чаламаларнаң чазал парған. Полғанында ла ӧӧркі чайааннарзар айланыс иділген. Чыл пазында кибірлер нинҷе-нинҷе ачых тоғынған. Пірсінде республиканың аймахтары хакас ибіҷектерін турғызып, аалҷыларны чылығ удурлап, хынығ программанаң ӧтірткеннер. Мындох хости осхоолығларның ачығы тимнел партыр. Пылтырғызынаң хай-хай улуғ пол партыр. Хайдағ ла чайаачы тоғыстар мында чох полған. Сіліг чазанҷыхтар, ойнаҷахтар, тура істін чазир ниме ноолар, харахтар ойласча. Ағбанның чуртағҷызы Галина Костякова мындағ кӧклелер идіп айғасча. Олар олаңай ниместер, кӧкселеріндегі поғоҷахтар чіли хайраллапчалар. Тоғынчатханда киліспин парҷаң килерге, тоғыста пол парҷаң пірееде. Ам тоғынминчам, пенсияда. Ам ікі пиҷе килдібіс кӧрерге. Хынығ ба? Но хынығ піс. Постың холынаң нимелер идіп охчабыс, андағ рукодельно занимаемся. Аннаңар кӧр чӧрчебіс, может, піс итпинче ниме, ит пілбинче нимелер кӧребіс. Анаң кӧр полза, кӱстенебіс ещё идерге. Мин бисердең тоже нимелер ӱрчем. Ам целлофановый пакеттердең чағайахтар итчем. Палғапчам пірееде, тус полза. А ноға ағылбадар тоғыстарыңны? Ай, тӱде, ағылбаам. Алексей Сагатаев пос иткен тоғыстарын чон алнына сығар кӧргенӧк. Пастағызын на нимес, осхоолығ кізі мындағ улуғ пайрамнарда тӧреміл араласча, аның тоғыстарын чон таныпча. А пӱӱн иртен 8 часта хала мында тур парибыс, хайди тирге, орыннар, пу нимелер, юрталар, пу сувенирлер прай, ниме, пеер алдыра. Ах, киліп иртен. Анаң, пу ниме, машина сығарарға кирек полча. Хакас ӱлӱкӱннеріне прай, пу ниме, тимненчем. Пос туста итіп, анаң, пу ниме, ӱлӱкӱнге ах итчем мында. Хайди тирге, ӱлӱкӱн кӧрчезің, паза кӧмес ахча тоғын полчазың. Піс удур-тӧдір кӧрчебіс, анаң, пу ниме, хайдағ-да наа сағыстар тӧреп парча, ол наа сағыстаң наа сувенирлер сыххлап килче. Хайдағ-да итпеен сувенирлердең ит сыхчазың, пу ниме, ассортимент тигі хозып одырчазың, пу ниме, кӧп аймах пасха ниме полза, кізілер хынчалар кӧрерге, алчалар. Уғаа чахсы, піс мында сценаның тоғыра турчабыс, ӱлӱкӱн кӧр пола, садығ ит парчабыс, хайди тирге. Ӱлӱкӱн пістің ырах парбинча. Че иң улуғ хайыныс парған аал хонии ярмарказы иртчеткен ачыхта. Чон уғаа кӧп полған, пеер иртеннең маңзырааннар. Мында кибірлі ас-тамахтың аймағын садызып аларға чарир. Сӱттең иділген чиис, талған, чарба, палых, иң кӧп итті ағылтырлар. Пір кӱнге ле 12,5 тонна садыл парған. Иң чахсы сосха идін алғаннар. Хакас чонның хынған чиизі ханны ідӧк илееде чирде сатханнар. Фермерлерге, олаңай мал хузынаң чуртапчатхан аал чуртағҷыларына мындағ ярмаркалар парыс итіп алар чахсы оңдай пирчелер. Піс ағылғабыс нымырха, сыр, творог. Мал иді, хой иді. Ханны істеғарын, сӱттең араласчабыс ханны, охсым ниме салчабыс, перецтер. Пірезі тіпче, чағаа хынминчабыс. Полчалар андағ кізілер. Піс чыл сай полчабыс мында. Кӱскӱде, Ортын тойында полчабыс, часхыда чыл пазы полчатса. Талғаннаң иділген тадылығ чиисті чон хынып алған. Аннаңар пу ас-тамахты ағылған улусха сидік полбаан садығ идерге. Піс аны постарыбыс сағынып алып, постарыбыс мында оңдайлап, ниме, аймах пасха нимелер итлеп чапсых алчалар. Мында, ниме, талған хузух ағазының имізінең. Пу талған нымыртығ. Тігінізі, ниме, арахистаң таралдыра хозыбысхабыс. Но кізілер аймах тее, конечно, аймах полза, хынып алчалар. Чыл пазы пайрам чылығ айас кӱнге киліс парған. Анзы чонны уламох ӧріндірген. Пу чарых кӱнде пірдеезі ибзер кӧңні чох айланмаан полар. Пу чыл сах иди ирткен полза, уламох чахсы поларҷых. Анзын полғаны ла сағыпча. Пӱӱн тиксі телекейде театр кӱні таныхталча. Пістің хазнаа ол уламох танығлығ. Россияда 2019 чыл театр чылы тіп чарлалған. 27 мартта режиссёрлар, артисттер кӧрігҷілерні чапсых ойыннарнаң таныстырарлар. Республиканың чайаачы ӧмелері Ағбанның чуртағҷыларына паза аалҷыларға ідӧк морсымнығ сыйых тимнеп салдылар. Ойын пасталар 18 час чарымда Хакас драма театрында. Театр кӱніне чарыдып, Хакас телевидениезі ідӧк кӧзідіг тимнеп салды. Аның араласчызы, Россия Федерацияның саблығ артизі Татьяна Майнагашева Чингиз Айтматовтың «Іҷе чазызы» повезінің ӱзігін хығырча. Изен, чазым. Пазох килдім. Пір чыл иртібӧк парды. Чыллар табырах учухчалар. Чӱрек ле кирібинчеттір. Кирібістім мин чазыма. Минің сағызымда палаларым ам даа чиит ооллар. Чаа полбаан полза, полған на паламның палазын кӧрерҷікпін. Сағызымҷа Алиманның табызы яңлана тӱсті. Іҷең, іҷең, пічік, телеграмма! Масалбек ыстыр, іҷең, Масалбек телеграмма ыстыр, тимір чол станцияҷа парҷаң одырлар. Сурынча сині станциязар килерге. Йо, Худайым ай, сурынча тее. Ниме полҷаң, сурынча, палам? Мин чазағда чӱгӱрем. Учуғам синнең не тоғазып аларға. Ибзер килбинең, халас, нымырха ит пызырып алғам. Пит анда Масалбек чалғызаан полбас, арғыстарынаң хада полар. Іҷенің тамағы хаҷан даа чапсых, сыйлазын. Алиман, мағаа пірдее маң пирбинчеткен. Іҷең, хайди мунанчазың, табырах хыйынрах. Ай, Алиманым минің. Чалғыс иркеҷек минің килінҷегім. Чолға піс Алиманнаң хада сыххабыс. Ол кӱн амыр, чылығ харыҷах чаапчатхан. Чолыбыс пістің прай аппах ас кибіснең тӧзел парған полған. Алиманым минің аппах ас харның чабын салған одырчатхан. Чиит тус, ол чиит тус. Чиит кізіні харыҷах таа ӧкерсіндірчедір. Алиманым минің прай чарыпчатхан чіли пілдірген. Чол тооза тымылбин ниме дее чоохтанчатхан, хайдағ-да кӱлкістіг кӱннерін сағынып, хормачыланған, анаң позы позох позына хатхырчатхан. Аның прай чӱрее Кӧңні ӧрленіп, учуғыбызарға итчеткен чіли пілдірген. Кинетін мині холымнаң позына хаап алып, атты хамҷылап сыххан, позы позын пазын полбин, адымны хамҷылап, хамҷылап, Алиманым ырлап сыххан. Кӧй-кӧй минің чарых одыҷам, чир хонмас минің кӱнӱҷем. Чылыт, чылыт сӱреен чӱреемні, чарыт син тооза прай чирні. Но! Чылыт, чылыт сӱреен чӱреемні, чарыт син тооза прай чирні. Анаң ол мині тың-тың хуҷахтап сыххан. Масалбек Асанға тӧӧй ааҷаң. Чох, олар ікізер осхастар ааҷаң. Ол сӧстердең минің чӱреем ізі тӱскен. Харағым ачы тӱзіп ирткен. Че мин тапсабаам. Испечік полыбысхам. Адымны ла хамҷылап сыххам. Ол Алиманның хынызы полған Касымға, минің оолғыма, аның иріне. Алғыс чирім аның хынызы ӱчӱн. Иирзер піс тимір чол станциязына читкебіс. Хаңаанаң тӱспинең мындох поездтер хыринзар чӱгӱргебіс. Піске пілдірген Масалбек пісті хаҷанох сағыпча полар тіп. Че анда пір дее кізі чох полған. Харасхы харааға теере сахтаабыс. Че Масалбегім пір дее чирде кӧрінмеен. Кинетін орты хараада чир кӧдіріле тӱскен чіли пілдірген. Поездтар ікі сарина нызыразып, кӱзірезіп пар сыхханнар, пір салаңас пырғабыс вагоннарға тарлылған, брезенттең чабылған пушкалар, танкалар тарлыл парған полғаннар. Азых вагоннарның ізіктерінде чааҷылар кӧріне тӱскеннер, оларның сарыннары. Че Масалбегімні мин пір дее чирде кӧр таппаам. Иҷең Масалбек! Кинетін хысха тӱскен Алиманны: «Йо, Худайым-ай, палаҷағым, оолғыҷағым, миннең хости, міне, хости париған». А Масалбек! Хысхыра тӱскен мин: «Масалбек, оолғым!» Ол туста мин пу харахтарым паламнаң іле кӧр халғам, анда аным чохта ізеніс, хомзыныс прай іле пірге пазылых полған. Мин паламнаң харах албин, поездтің соонҷа чӱгӱргем: «Масалбек, оолғым, Масалбек!» Оолғымны хуҷахтап таа албаам, чоохтазып таа албаам. Тӱгенҷі вагон миннең хости кӧле халған. Масалбек! Анаң сӱрініп ойнас. Ой, ӧркі худайлар. Хайди мин ачырғанғам ол кӱн, мин чирні тырбахтаам. Прай чир-чалбахты харғаам ол кӱн. Оолғым чааның ортына пар, ӧртіне парчатхан. Пу соох тимірні хуҷахтап, аны ӧсчеткем. О, чирім. Ох, мағаа андағ ӱлӱс тӱскен ол кӱн. Іҷем, мына Масалбек артыс салған. Алиманның сӧстеріне мин айып килгем. Олаңай чааҷының пӧрігі хаманың ортызында чылтызах чарыпча. Поездтің соонаң чӱгӱрчеткенімде, Масалбек мағаа пӧрігін тастабыстыр. Ай, палам. Хайди пу хумартхыны кӧксіме чапсыра тудып алчам. Мағаа паламның тынызын исчеткен осхас пар. Анаң чоохтасчам. Чоохтасчам. О, чирім минің. Полим мин тӱгенҷі іҷе пу чир чалбағ. Кем піди палазын соох тимірні хуҷахтап идібіскен. Пир піске, тіріг кізілерге, ырыс, палаларыбысха хазых паза ӱлӱстіг кӱннер. Ам чох чазы минің. Парим. Паза хазых ползам, пазох килем синзер. Ам чох. Пу кӱннерде Хакас гимназиязының хойнында регионнар аразындағы «Ынар хыс чоллары» фестиваль иртче. Аның араласчыларын, ӱгренҷілерні, студенттерні, ӱгретчілерні аймах чоннарның культуразынаң таныстырарлар. Аалҷылар килерлер Россияның аймах субъекттерінең, пасха даа хан чирлерінең делегациялар сағыпчалар. Пу фестиваль піріктірер 150 азыра кізіні. Пӱӱл ол ООН чарлаан чоннар аразындағы чилегліг чоннар тіллерінің чылына чарыдылча. Кибірлі фестивальда аймах марығлар, мастер-класстар иртерлер, национальнай ойыннар апарылар. Программазы уғаа хынығ. Хакасиядаң анда аралазар 13 олған ӧмезі. Мынаң пістің тузыбыс тоозылча. Хакас телевидениезі сірерге чапсых кӧзідіглер тимнепче. Таңда пу ох туста пісті кӧріңер. Анымҷохтар.